Welcome to the channel. If you want to support more videos like this, just take a second to like, share, and subscribe. Trash dele number lenje. Tringe cryptocurrency dan dewe nye niwa di suguye. Nyen di chazan siksawe jela kiran tse crypto nyozon tola kala kanzam hako tumire. Kirangi nyen di chazan ta sardu susu chokpo chongmo punje sola yang gyugur nangro. Pimi sola penjo kechembo shira chagi yobare. Pesha soya ki tabshe yakshu te taja zambulin di nangla bitcoin nyoju te imbare. Shamla nyen di gozu shugi Chirdan cryptocurrency tida mangbo yobare, tela yewa nyi che goba yi. Chigni crypto coin thang, shen ni crypto token nyi yimbare. Ngegi dir crypto serdu, crypto nangi gelbo bitcoin la ngunzin shugu yo. Bitcoin pube timin crypto shengi tola manjo machena sangwa yi. Khain sena timin nam tembo shira meba thang, nyenga yang shira yobare. Tendi indi Bitcoin rangi tola manjo chena kela kepsan topngere. Manjo teyang long term tuyun yun ringzam chegu. Perna nyungtar longa ne lo chunga par chena yawayu. Shamla nge nyozon chedan tang nyenje soji ko langotu shugu yin. Crypto nyozon chedan tela chidang ka nyi yobare. Chigni DeFi Dexis tang shen ni sexis gulam tenyi yimbare. Thongma ken goba shigla Bitcoin ke tumo mayimbe keju ni decentralized re sewa tere. Te sirdi keji Bitcoin ke tangzin kerang la mado su kang la meba tela sirgi. Yine ngu tu ne nyozong chebar kange yudu te dokcho sexis ke nyenche nam yongware. Teni keji sangwe ngu cryptocurrency ke tangzin te sexis nyenche sogen sokpa company suina tenzu chigi yobare. DeFi ki gyulam tone nyozon chedang ngodu shubayina tela ngebardo tsanggobe chagin sumye. Tangbo ni wallet niba dexis ki nyenje tang sumba fiat on off ramp yimbare. Wallet ki lega zowo ni kerang ki crypto ki dimi tang sangzik private keys and seed phrase tenam te nangdo deji yobare. Wallet tela yang yawa nisu che goba tang chik hot wallet ngugu tsabo tang cold wallet ngugu tangmo ni yimbare. Dexis ki nyenje perna Uniswap, Sushi Swap, Pancake Swap soji gyune crypto nang penzu jebu jamne song jak chokbare. Fiat on fiat of RAM ki external service perna MoonPay Transact soji gyune gegap susu ngu pe chene crypto nyozon chigi yu. Songzang DeFi ji gyune nyozon sok chiju tokzam kange yu. Yin yang DeFi Decentralized Finance te peju chedang shimba yina tembo tang yagbo shira yu. Yine mangbo shigi gyulam shen te sexis gyune crypto tola manjo chigi yu bare. Shamla ngugu tsarang nigi ngodo robzam cheba ina tangbo hot wallet ngugu tsabu ki nyenji de chirdang yagbo yu. Tene kang su kangi tangzin chigi meba tang demi tang sangzib nam sosu laudu yoba indu tangzin rangi chetubji yoba re. Yin yang dila shencha chik rangi yoba teni karire sena nyenje di online indu chado ne keji nyenje sola hacked chasi bare. Kesi tenda chungna keji ngui poladu dosi bashigre. Shamla nge hot wallet ke nyenje ke chenpu kashi jik ngodu shuna Trust Wallet, MetaMask, Phantom, Exodus, Electrum. Niba Cold Wallet ngugu tango te ngodu shuna teni nyenche tsam mase nyamdu ngubu shigyang yungi yobare. Wallet ngi nane yakshu te di imbar ngunzin chigi yu.
Dilla hardware wallet yang sergi yu. Nyenche nyam du yobe ngobu teyi sobda damin naso yoba thang, gashi pen drive gi sobda thang, gashi ngugang gi changbu tabu thang, siko soji sobda damin naso shi yobare. Dini offline yindu hacking soji kange mebare. Tangzin yang soso rangi chetugu yudu sheso shigla dimi dan sangzik rang la yu na tasu bitcoin rangi yimbare sersol yu. Shamla hardware wallet kashi ngodu shuna Ledger Nano X, Trezor Model T, Tangim, Decent Biometric, Cypherrock X1. Ngegi Colt Wallet Gashuni Tangim Wallet Tei. Number 2 rangi demyo dan tumbe to shimju nangwenga ne nguku nyogobayi. Ta sexis june majo chedang ngodu chebayi na di tab debo sheda yu. Kai sena rangi deba datsambe nyenje damsawe jela nyenje de pablen chene KYC chegyu tere. Te tsarje keji majo chegyu gozuk chobare. Tab debo shirare. Kondu shube DeFi ki chajen sumga di nangdu tsang yoba tang. Keji kipto ki dimi tang sangzik nam tsangma sexis tene kang teda ki nyargi yoba tang. Crypto nyowa, tsongba, tongwa, lemba, jeo gyaba, song gyaba, sangma nyenchi chigi wane che tupgi yu. Songzang mangbu shigi gyulam di damgi yu bare. Shamla nge sexis ki nyenche nam ngotu shugi yin. Perna ari la shugin shigi yinba yina Coinbase, Kraken, Gemini, teda yinba tang teyi nang ne ari nang la Coinbase mi mangche pechu chigi yu bare. Taga nashin Europe nangla shugen shigi ina, Europe gyagab mangbu yoba yindu, kechenji gyagab kashi nangdu, pecho chebe nyenje kashi ngodu shuna, Bitstamp, Bitpanda, Bison, Whitebit, CoinHouse, BTSA, Bit4U, Setos, teda imba tang, ine mangbu shigi, gechi nyenje Binance, Kraken, Coinbase, Maxi la soba pechu chigi yobare. Asia nangla shugen tsu pechu mangshu chebe nyenje ka ni Binance, OKX, Huobi, KuCoin, Bybit, Maxi Global, Gate.io. Teda imba tang, gyagar la shugen tsu pechu mangshu chebe nyenje ka ni CoinDCX, Zeppe, CoinSwitch, Mudrex, Jotus, WazirX. Teda imba tang mangbu shigi gyagar nangla geji gi nyenje Binance tang Bybit yang pechu chigi yu. Gyagar nangla cryptocurrency korla tokzam shuba ina ken goya kashi shigi yu. Gyagar la chirdang crypto nyoya timge mare mangbu shigi tokpa chigi yu yin yang tela simde che migu. Kain sena che tuyo timgang ne timdun suyo tsarwa tang Nidon nishu tsani lo ne sung, crypto ne kepsan chungze la te gyaja sumju gyagar shung ne lengo tsugu yo bare. Kesi kerangi gyagar nang cryptocurrency nyozong cheba ina, kel cheshu ITR file ngebar tu che go bare mato income tax ne chebe ige yong ngeba shigre. Tedan chabji kel cheshu sexis nyenche demgab manorwa dam goba in. Khain sena gyagar nang crypto nyozong chese tene kang sexis mangbo shigla hacking ki kange chane mangbu ngu kyong rang sibare mi mangbu ngu kyong ragi yobare yakshu chungna nyu tsarbe jela sexis nang la nyarsa miche bar cold wallet thagi khol shuba nashi hardware wallet nang la tsur tene nyarsa chena nyenga mebar tembo yang yobayi ine jagar nang nyenche mangchebe crypto withdraw che chugu me teni gyaga nang kange cheshu te yimbayi. Nyenche gare ne withdraw che chugu ye perna Jotus tang Binance so yimbare. Yine Binance la kange chik yoba teni P2P gyu crypto tsong ne INR withdraw nguga nang tsur lengab
lamdo maju na keji ngugang shungi freeze chebe nyanga chenpo yu. Kai sena crypto tsongne yongwe ngui te kung tsangma mimba so kena shungi keji ngugang go japsi bare. Kung tsangma mimba serdu jikuwe ngui tang timdu mayimbe ngui la sokba la sergi yobare. Tende indu keji crypto nyogab sosyo ngui chir dogu yudu kange me ine crypto tsongne ngui tsur lengab shenji ngui li yimba songzang kange dinzo teji yobare. Jagar nang cryptocurrency nyosong timge mayinkyang diktim yagorang mebare. Tende indu Binance P2P pejo chegab te tola sabsab nanggo bayin. Chungna kerang jegab kangdu yoyang Bitcoin nyosong chegab cold wallet ham hardware wallet pejo tangtumna yagbayin. Ta hardware wallet di nyobe kabla sabsab nanggoya kashe yu. Di chongse chonggang ngoma ne wallet di nyogoba tang yangna chonggang rangi taja ne nyona zuma marabe keba yu. Chala di nyo ne nangla jorgab chala di tangbo ka che du che mindu yagbo ta goba yi. Kai sena di kerangi tongmar ka chebe kabla dimik sangsik chungniyam nishu tsabshi te kerangla ragi yu. Kesi te mi shenla shor tsana keji kripto sangma mi shenla shor dovare. Sangsik teda parla sokwa jane kabar nang nyarsa che minye ngebar tu shokbi to tine saja tempo shigla nyar goba yin. Tedan chap jegi rangi sanda dang nangmi sokla yang sangsik teda ngodu chena yagbo yu kai sena ke mebe nyishik kesi sharwa yina kunzu keji kripto teda pejo tongtube kebar yu. Bitcoin am cryptocurrency kangi yin yang nyo tsawe je hardware wallet nguku di nangla nyarza chetumna tembo tang jabgul gi nyanga sok yongi me. Kerang jegab kangdu songjang chala di keda nyamdu yotse keji crypto yang kedang ka teme yimbare. Laso number 2 crypto yongi jelbo Bitcoin nyoju gotsuro nang. Tirine gotsuna longo chudang jesu keji majo gi ngulni dab mangbo par yoba tenkere. Songzang chi matana nga tame gyobo nang. Tiringi nyendong nge samdine shagi nga zo teng jeme nyendong na jeyong nyendong di kangmang tamro nang pyomi mangbo gyuchimbo chabe rewa gyagi yu kadinche.